Чӳречесенчен витӗрех ҫил вӗрет, ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра ҫурт тӑрри те хӑйӗн пирки аса илтерсех тӑрать. Сӑмах Шупашкарти хӑш-пӗр шкулти лару-тӑру пирки, вӑл шутра ӗҫлеме пуҫланӑранпа юсав курманнисем те пур. Единая Россия парти тӗп хулари вунӑ шкула тӗпрен юсамалли федераци программине кӗртессишӗн ҫине тӑнӑ. Кашни вӗренӳ учрежденийӗ ҫумне ӗҫ йӗркине асӑрхаса тӑракансене ҫирӗплетнӗ. Тӗп хулари 50-мӗш шкул икӗ сменӑпа ӗҫлет. Кулленех кунта 1330 ытла ача ҫӳрет. Вӗсене пӗлӳ парассипе 67 учитель тӑрӑшать. Эпир ҫак программӑна лекнӗшӗн питӗ савӑнатпӑр. Пирӗн шкул 35 ҫул ӗҫлет. Ку таранччен пӗр ремонт та пулман. Ҫакӑн пек пысӑк ремонтсем хамӑр вӑйпа туса пынӑ ремонтсем пулнӑ паллах, но ҫакӑн пек пысӑк программӑна лекни пире савӑнтарать. Ӑшӑ тытӑмне тимлесех тӑмалла. Пӑрӑхсем кивелнипе вак-тӗвек ӗҫсем тупӑнсах тӑраҫҫӗ. Чӳречесене питӗрсе ҫыпӑҫтармасӑр хӗл каҫаймӑн. Йывӑҫ урайсене ҫӗнетмелле, электричество шыв тытӑмне улӑштармалла, каласа параҫҫӗ шкулти ертӳҫӗсем. Пӗр сӑмахпа, путвалтан пуҫласа ҫурт тӑрри таранччен пӗтӗмпех юсамалла. Мӗнпур ӗҫе икӗ тапхӑрпа тӑвӗҫ. Ака уйӑхӗнче рабочисен шалти ӗҫсене пуҫӑнмалла. Вӗренӳ пӳлӗмӗсем ҫӗнелсе ҫуталӗҫ, акт залӗ те тинех сӑн-сӑпатне улӑштарӗ. Киввисем вырӑнне ҫӗнӗ сӗтел-пукан вырнаҫтарӗҫ. Пластик чӳречесем лартнӑ хыҫҫӑн хӗл сивви те хӑратаймӗ. Подрядчиксем хӑйсен ӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа туса пырсан 50-мӗш шкул алӑкӗ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑ тӗле уҫӑлмалла. Паллах, эпир ҫак программӑпала апрель уйӑхӗнчен пуҫлатпӑр вӗренме урӑх шкулсенче. Ачасем пирӗн вӗренӳ ӗҫне малалла тӑсаҫҫӗ. 64-мӗш, 60-мӗш тата 14-мӗш шкулта, кадет шкулӗнче. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшӗ пире ӑнланасса шанатпӑр. Иккӗмӗш тапхӑрпа шкул ҫуртне тул енчен ҫӗнетӗҫ. Юхӑннӑ тӑрӑ час-часах чӑрмавсем кӑларса тӑратнине кура ӑна хальхи йышши нумай ҫул чӑтакан материалсене усӑ курса витӗҫ. Пысӑк юсав вӗренӳ учрежденийӗн картишне тирпей-илем кӳнипе вӗҫленмелле. Пурӗ Шупашкар хулинче ҫак программӑпа килӗшӳллӗн вунӑ шкула юсамалла. Халӗ эпир вӗсене пӑхса тухатпӑр. Кашнинчех тахҫантанпа юсав пулман. Ака уйӑхӗнче пирвайхи ӗҫсене эпир пуҫласшӑн. Шупашкарти вунӑ шкула тӗпрен юсама ҫӗршыв хыснинчен пӗр миллиард та 100 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Проектпа смета докуменчӗсем хатӗр, конкурс ирттерсе подрядчиксене палӑртасси юлать. Ҫак кунсенче шкулти ертӳҫӗсем ашшӗ-амӑшӗпе видеоҫыхӑнӑва тухса пулас юсава сӳтсе явӗҫ. Сӑмах май, мӗнпур ӗҫе сӑнаса тӗрӗслесе тӑракансем йышӗнче те пулӗҫ вӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Андрей Шоклев.